up. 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 Come here. Come here. Come, go, go. Up. Go. Look at my hand, though. Come here. Hold my hand. Look at my hand, though. Up. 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 Nawala niya ako. Up. Behave. Up. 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 Good girl. Up. Up. Go up. Up. Oh, look at my hand. Up. Up. Go up. Hey, good girl. Go up. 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 Good girl. Up. Up. Good girl. Sit. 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 Good girl. Sit. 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 Good girl. Go sit. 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 Good girl. Sit. Go sit. Sit. No, sit. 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 Right? Sit. Good girl. Up. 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 Go up. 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 No, sit. Not sit. Not sit. Up. Go up. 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 Good girl. Go up. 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 Good girl. Go up. Up. Good girl. Good girl. Go up. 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 Good girl. Oops! Di ka kakain. Sige ka. Kalma. Kalma. Behave. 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 Oh, come here. Let's count. Let's count. One. Ay! Sit down. One. Two. Three. Four. Five. Go, girl. Go, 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 go. Ha ha.